Pamiarsa, wusananing matutup araina, sangkaning pangrauh sasih kaon, Pelabuhan Sanur mawali sayaga antuk ngayahin panumpang. Kapanggih panumpang sane akehan wisman inucap sampun ngawit nyebrang nuju Nusa Penida miwah Nusa Lembongan. Pelabuhan Sanur mawali kabungkah ngawit tanggal 7 Agustus. Wusan araina sadurungnyane matutup, sangkaning pangrauh sasih kaon sane ngawinang kapal cepat Bali Dolphin Cruise malinggep tur nyidang tigang diri. Daweg galah semeng, sampun kapanggih parikrama panumpang sane akehan wisatawan asing sane nyebrang ka Nusa Penida miwah Nusa Lembongan. Punika taler sebaliknyane, pangrauh ka Pelabuhan Sanur antuk sawatara kapal saking Nusa Penida miwah Nusa Lembongan sampun nyansan rame. Kapanggih ring Pelabuhan Sanur, Kepala Wilayah Kerja Sanur KSOP Kelas 2 Benoa, Komang Sunarka maosang, mawali sayaganyane operasional Pelabuhan Sanur, kantun rajeg nguratiang indik pangrauh sasih, yening sasih mauah majanten, pacang anutin kawentenan segarane, yening kaon majanten panyebrangan pacang matutup malih. Masih tetap memantau kondisi perairan, terutama di alur Pelabuhan Sanur, karena masih berdasarkan berita BMKG itu masih ketinggian ombak atau gelombang itu 2 sampai 4 meter. Namun demikian, apabila nanti kondisi alur kita tidak memungkinkan untuk pelayaran, baik yang masuk maupun keluar, mungkin kita, dan kita akan pastikan untuk melakukan penundaan keberangkatan. Dah, bahkan mungkin bisa kita akan batalkan nanti keberangkatan kalau memang tidak memungkinkan perairan. Komang Sunarka ngwewehin, ring tanggal 7-ne lintang ngawit galah 10 semeng sampun wenten 10 kapal sane mamargi saking Pelabuhan Sanur nuju Nusa Penida miwah Nusa Lembongan, antuk ngayahin kirang langkung 300 panumpang. Punika taler saking Nusa Penida miwah Nusa Lembongan, sampun wenten limang kapal sane rauh ka Pelabuhan Sanur, antuk ngayahin panumpang kirang langkung 200 diri panumpang. Yana, Bali TV.